Salutam os samideanoi, hodiaŭ ni havas tie ĉi Fabio Fortis el Juiz de Fora. Li prelegos, la temo de la prelego estos gvidlinioj por la bona interparolo, kion Platono instruas al ni pri amikeca interkompreniĝo kaj kunlernado. Pri Fábio Fortes, li estas professoro pri filosofio kaj klasikaj lingvoj ĉe Federala Universitato de Juiz de Fora, doktoro pri filosofio de UFO-MOGO kaj pri lingvistiko de Unicamp. Esperantiĝis en 1999. Colaboras em la Esperanta Movado de Juiz de Fora, ĉe la Cultura Esperanto Asocio de tiu urbo, COEA, kaj colaboris em la Belga Esperanto Movado, dum sia postdoctoridiae esploroi em Belgio dum 2012. Fábio Fortes, La voĉo estas via. Dankon. Mi komenciĝas per danki la caraj gesinjoroj samideanoj el São Paulo. Mi estas tre ĝoja esti ĉi tie. Estas por mi granda honoro paroli kun vi kaj kundividi iom de miaj esploroj pri la filozofio de Platono. Mi volas montri al vi etan presentajon nun per kiu ni daŭrigos nian prelegon. Do, mi esperas ke vi bone vidu la presentajon. La titolo de mia prelego estas kiel iam dirite gvidlinioj por la bona interparolo. Kion Platono instruas al ni pri amikeca interkomprenigio kaj kunlernado? Do, mi volas atentigi vin pri tiu tre elstara verko lastatempe publikigita de UEA. Temas pri Tamen de Movidias, kiu estas libro en havanta kelkajn eseojn pri la Esperanto movado. En la pluraj eseoj kiuj tiu libro enhavas, ni trovas tre interesajn pripensojn pri la historio de Esperanto, pri la literaturo de Esperanto, ankaŭ pri la defioj, la problemoj kaj quelcain proponoin por la estontezzo de nia movado. Tiu colecto estis redactita de Micaela Lipari cae Humphrey Tocken cae estis publicigita in 2020. La malferma esseo titolidias Dance sur alta schnuro, la Esperanto movado inter idealo kaj realo. Di estas tre interesa eseo, per kiu mi volas komenci nian paroladon ĉi tie. Estas skribite de Mark Fettes. La aŭtoro komparas nian movadon al dancado sur alta ŝnuro. Kiel vi povas rimarki en la bildo, danci sur alta ŝnuro estas riska afero, ĉu ne? Estas danĝere. Oni ne simple facile dancas sur ŝnuro. Sed la metaforo estas taŭga por la Esperanta movado. Kial? Unue oni povas pensi que paŝi sur ŝnuro postulas de ni kelkajn kvalitojn.
Quio in qui valiton di postulas? Unue oni devas havi lertezon, char oni devas scii capabli paci securetse cae fideme. Due, oni dependas de ia sento pri conscio de riscoi. Oni devas conscientiĝi pri la riskoj. Oni povas fali iu flanken aŭ aliflanken, kaj oni devas trovi la ĝustan ekvilibriĝon se ni volas antaŭen paŝi. Sed la ĉefa ideo de tiu metaforo estas ekvilibriĝo. En la Esperanto-movado, laŭ Mark Fettes en sia eseo, oni ĉiam devis lerni kiel ekvilibri malsamajn tendencojn, opiniojn kaj projektojn. Ni ne ĉiam sukcesis havi konsenton, ni ne ĉiam sukcesis trovi la solan nuran vojon al la celoj antaŭe planitaj. Aparte, oni povas ĉi tie reliefigi kelkajn kontraŭajn opiniojn en Esperantujo. Pro la fakto, ke ni ĉiuj parolas la saman lingvon, tio ne implicas que ni ciam interconsentas inter ni. Do, se ni atente rigardas, exemple, la historion de nia movado, ni povas tre facile trovi quelcain dicotomoin, quelcain divergioin, kiwi disigis la esperantistoi historie. Kiel exemplo, mi povas mencii la ienain demandoin. Ĉu oni devas kontroli la lingvon kaj la movadon iumaniere, aŭ ĉu ni devas lasi ilin liberaj? Estas grava demando. Ĉu ni devas klopodi aranĝi gvidliniojn, direktojn kaj fari ĝustajn planojn por nia movado kaj por nia lingvo? Aŭ ĉu ni simple devas atendi, spekti la naturan evoluon de nia lingvo kaj de nia movado? Vi kompreneble povas imagi che ne ciui interconsentis pri la giusta de respondo al tiu grava demando en nia historio. Sed tiu ci ne estas la sola. Ĉu oni devas pledi por reformoi aŭ ĉu ni devas konservi la fundamenton? Vi plej verŝajne iam vidis au partoprenis en plurai debatoi concerne la enconducon de novai esprimoi au pri la uso de novai vortoi en nia lingvo. Ciam, ciam ni estas antau tiu discuto, ni ciam havas almenaŭ du partiojn. Estas tre bone fundamentitaj opinioj, kiuj subtenas la tezon pri la reformo de la lingvo, pri la enkonduko de novaj vortoj, sed samtempe oni trovas aliajn tre bonajn argumentojn kontraŭ. Pri la netuŝebleco de la fundamento de nia lingvo, pro tio ke Esperanto estas internacia lingvo, oni ne devas malfaciligi ĝin per
la troa en conduco de aliai vortoi, exemple. Mi ne audaxus citie provisi al vi per iu nura respondo al tiu tre grava demando. Sed citie ancora ne estas la lasta, oni povas iomete daurigi. Ĉu la movado devas engaĝiĝi socie, aŭ ĉu ni devas ĉiam resti neŭtralaj? Do, temas pri du malsamaj vidpunktoj. Se oni konsideras, ke nia lingvo kaj consequente, nia culturo, estas nur iloi, kai que nia celo estas nur la disvastigado de nia lingvo, ni povas pensi que ni devas tiam conservi kieleble plei ofte la neutralecon. Ali flanque, oni povas argumenti che ne ni devas preni posizion antau la defioi de nia tempo. Exemple, por democratio, por homai raitoi, contra o perforto, contra o la troa naziismo, kaj tiel plu. Dum la historio de Esperanto, ni compreneble trovis almenaŭ du liniojn malsamajn, kiuj respondis tiun demandon tute diverse. Fine, la kvara demando estas: ĉu ni devas, ĉu oni laboru por tutmondiĝo de Esperanto aŭ konformiĝu al la pozicio de minoritata lingvo kaj kohera komunumo? Ĉi tie temas pri la opozicio inter finvenkismo kaj raŭmismo. Kompreneble, oni ne devas nepre pensi ke estas nur du manieroi a respondi. Sed oni povas pensi che la celo, la laboro por tutmondigio de nia lingvo celas ion malsaman alla laboro por la comunumo mem. Oni povas imagi que ho la celado de nia laboro estas igi Esperanton tutmonda internacia lingvo. Kaj oni povas male pensi que ne, tio ne estas nepra, ne estas necesa, oni iam estas en bona pozicio, kaj ni iam consistigas comunumon internacian, kaj ni ne bezonas, ne que volas faridi tutmonda lingvo ao comunumo. Estas du malsamaj vojoj, kiuj oni egale trovas en Esperantujo. Do, tiuj kvar demandoj ekzempligas diversajn manierojn esti kaj labori ene de la Esperanta movado. Tiuj kvar demandoj kompreneble ne havas simplajn respondojn. Oni ne facile troveblas la res, la trovas la respondojn en gvidlibrojn pri nia esperantistígio. Compreneble ne. Oni tiam devas discuti, oni devas argumenti, oni devas conscientiĝi pri ili, oni devas
malgrau la diferenzo e daurigi nian afero. Do neciam estas accordo en Esperantujo, neciam estas consento en Esperantujo. Sed la malaccordo au la malconsento ne estas problemoi. Oni povos ciam labori malgrau ili. Oni devas lerni kunlabori malgrau tia diversezzo, malgrau la malsamaj opinioj, malgrau la diversaj vidpunktoj. Pro tio che oni lernas ancau per differenzo. Mi dirus che ni dependas de differenzo por daurigi nian lernadon. Char nur per differenzo oni povas malcovri aliaen vidpunctoin pri la realezzo quin ni ne havis antaŭe. Do, se oni limigas nian vidkapablon al tio kion estas sur nia horizonto, oni maltrafas okazon daŭre kaj plie lerni. Do, diferenzo, diversezzo, malsamaj opinioj, tute ne estas problemo, estas virtoj. Sed ne estas facile labori, kunlabori, iri kune, kiam ni ne havas akordon. Kompreneble ne. Do la grava demando lau mi estas, kiel sin teni antaŭ malsamaj pozicioj? Kiujn agojn ni devas fari, kiam ni laboras en tia diverseco? Vi bone povas konkludi, ke ne temas pri nure esperanta problemo. La malfacileco kunlabori, tralabori la problemojn, kiam ni ne havas interkonsento, estas homa problemo. Ni trovas ĝin ĉiutage en niaj propraj vivoj. Sed tiu defio estas trapasenda en niaj vivoj, kiel? Ĉar oni tre bezonas trovi la ĝustan manieron kunvivi senkonflikte kaj progresante kieleble plej multe malgraŭ la diferenco inter ni. La gravaj konfliktoj, kiujn ni trovas en niaj socioj, koncerne multajn aferojn, ekzemple konfliktoj religiaj, konfliktoj politikaj, konfliktoj moralaj, estas parto de nia sperto en la mondo. Sed ni devas kaj povas decidi ĉu ni trapasos ilin filosofie, tranquille, kai lernante per la obstacloi, au ciuni igosilin a batal campoin, quin malebligos nian patsan convivadon, kai igos nian vivon pli malfacilan. Kiel mi diris, malakordo ne estas problemo, kaj ĉefe aparte ĝi ne estas lingva problemo, aŭ ne estas nur lingva problemo.
Quiam esperanto estis creita en la fino de la deknaŭa jarcento, la pioniroj esperantistoj opiniis que per esperanto oni povos trapassi a solvi la plej malsamajn problemojn inter popoloj. Ili imagis que per nia lingvo ni nepre povos atingi pacon kaj progreson. Ili diagnosis la problemon alie, ili pensis que temis pri lingva problemo. Compreneble, quiam ni estas en multilingva etoso, la malposedo de la sama lingvo malhelpas la atingon de paco, compreneble. Quiam ni almenaŭ parolas la saman lingvon, oni pli facile povas vidi la solvon de la comunae problemoi antau ni. Sed la realo montrigis et pli complica, cae la sola possedo de la sama lingvo ne estas sufficia por solvi niain comunain problemoi. Crom la lingvon, oni ancau devas havi metodon. La diversetio de opinioi, de vidpunctoi, postulas metodon per quiu oni povas per gi lerni, cae daurigi. Yes, la lingvo estas lernilo, ni neniam lernos sen lingve. Sed krom la lingvon ni bezonas la rektan, la ĝustan metodon lerni kaj kunlerni. Mi volas atentigi vin pri tio, ke la antikvaj filozofoj iam provizis nin per kelkaj konsiloj tiucele. Ĉi tie mi montras al vi parton de la tre fama pentraĵo La Lernejo de Ateno fare de Rafaelo. Rafaelo estis renesanca pentristo kiu representis sur la muro de la Vaticana Muzeo tiun scenon. Quiu montras aron da filosofoi cunigiantan, cae en la sama loco ili babilas, ili interparolas, ili conversatias, ili pripensas. Mi tre chatas tiun pentrajon, protio que di montras la filosofoin vivantain en comunumo. Ili ne estas solai. Ili mapaxas, ili quelcae ili starigas, aliai sidigas, sed ili shainas tre activai, ili shainas tre laboremai. Se vi vidas la detalon, ci tie mi montras la du cefain roluloin de tiu pentrajo. Nome Platono, quiu estas maldextre, cae Aristotelo, quiu estas dextre.
Platono, estas la pli maliuna, quiu montras per sia fingro la cielon. Aristotelo estas tiu quiu montras per sia braco la grundon. Pro tio que Platono montras la cielon cae Aristotelo montras la grundon, oni povas do concludi que ili nepre havis la saman opinion pri realezzo. Ni bone scias que Platono pensis lau iu tre specifa maniero pri la realajo, cae Aristotelo tutte alie. Sed la interrilato inter ili estis tre amichema. Platono ja estis la maestro cae Aristotelo la disciplo. Malgrau tio che ili pensis tutte malsame pri la realezzo, ili povis tamen lerni cune, ili povis nutrigi per la penso de la alia cae profiti de la ocaso che ili vivis en iu specifa epoco en la sama etoso, cae el tiu condivido cunesto ili du, ili ambau, contribuis grandege alla historio della filosofio. Estas tre bela exemplo por tio quion mi montros tui. Citie ni vidas Platonon. Vitiui audis, eble iui el vi conas la vercon de Platono. Platono estis, cae estas, eble, la plei granda filosofo de la tuta historio de filosofio. Estas filosofo nasciginta circau quartcento dudecnau antau Cristo, cae mortinta circa tricent quardec hoc antau Cristo. Platono scribis amplexan filosofian vercaron, quiu consistis en plurai dialogoi, cae letero, cae calcae leteroi, ne multe da leteroi, sed multege da dialogoi. Calcae el tivi dialogoi de Platono facte iam estas traducitai en Esperanton. Platono fondis ne nur la mondscalan faman lerneion academio, sed ancau la cefain conceptoin por filosofio, la tiel nomata platonismo. Cai plei grave lau mi Platono starigis la plei gravain filosofiain demandoin. Eble ni povas diri che la platonai respondoi ne dauras cae ne plus sufficias, sed la platonai demandoi ili ja dauras. La respondo eble ne, sed la demandoi ancora estas sur la tablo de filosofio. Ni ancora pripensas la platonain demandoin. Kai a fine, sed ne malplei grave, Platono proponis metodon serci la veron. Cae tiu metodo Platono nomis dialectico.
do dialectico lau mi quio estas la metodo filosofii lau Platono estas ancao la metodo dialogi char lau Platono ne estas filosofio sen dialogo exter dialogo. Cai tio metodo ne nur estas la metodo trovi la veron, sed plei grave la mi serci la vero, teo estas la plei grava filosofia celo, char filosofio ne celas el trovi veron, au atingi veron, sed filosofio celas trovi la voion, que o conducas a lavero. Trovi lavoion estas plei ofte pli grave, char la respondoi povas changidi, laula tempo, laula historio, laula contextoi, sed la voio oni povas usi en plurai contextoi. Cae la voio quium Platono proponis dialecticon shainas al mi ege interessa. Dialectico, tiu stranga vorto, compreneble, quio estas di? Dialectico devenas ela greca lingvo, cae signifis em tiu lingvo, dialogue, dialogue, conversati. Por dialectico, mi devas reliefigi citie quelcaen antau condicioin. Antau ol ni plongas en dialecticon, oni devas plenumi quelcaen antau condicioin, quelcaen passioin, qui ili estas. Unue, eros, quio estas greca vorto por amo, au desiro. Desiri cae ami estas antau condicio, quiala. Char, sen desiro lerni, nin simple ne povas lerni. Sen amo alla vero, ni ne facile trovos gin. Do, la unua antau condicio por la bona interparolo estas amo. Kiu estas la amo alla vero? Mi fakte amas la veron, sendepende de miaj antauai, unuai opinioi, mi amas la veron. Cae mi desiras lerni. Do, la lernado estas la desira voio. La dua condicio estas emo dialogi. Kio estas de en kio consistas dialogi? Tio consistas el demandi cae respondi. Ho, vi diros, Fabio, tio ti estas logike, logika. Yes, compreneble. Sed en nia vivoi ni tendenzas antaŭe respondi presentante nia in op antaŭa in opinioin pri iu temo pli ol demandi. Au, kiam ni estas en iu dialogo, ni plei zorge volas montri tion, kion ni pensas, ol lasi nian interparolanton respondi niain demandoin. Ni foi et ne havas demandoin. Demandi estas
Quelquefoje pli malfacile ol respondi, ĉar ni ĉiam pensas que ni havas respondojn, sed la inteligentaj, interesaj demandoj eble ni ne faras. Kaj la tria kondiĉo estas agnosko pri sinignoranteco, la tiel nomata Sokrata saĝo. Ni devas agnoski que ni ne conas, que ni povas et coni ion, sed tio kion ni conas ne estas suficia. Ni neniam estas suficia lau nia cono. Ni neniam estas plena ie cono. La Socrata ignoranteco estas tre grava condicio porque ni povu daure lerni. Char se mi consideras min iam plena ie cono, mi ne plu emos alia in aferoin lerni. Do, agnosco pri nia ignorantezzo estas tre grava, do la trianta o condicio por la dialectico. Amo desiro, emo dialogi, demandi, fari la giusta in demandoin, cae agnosco pri nia nescio. Crome, interparoli dialectice, tio estas filosofie, ne temas pri buŝa batalado. Ne estas filosofio kiam ni batalas per vortoj, kiam ni nur klopodas konvinki nian auscultanton. La desiro persvadi. La desiro changi alian opinion ne estas dialectico la Platono. Compreneble, per dialectico ni et povas atingi persvadon. Persvadon. Ni povas atingi convincadon, sed convincado cae persvadon estas crome ficoi de dialectico, ne estas la celo de dialectico. Retorica concurrenzado, exemple, la desiro montri sin supera en la capablo paroli antaŭ publiko kaj movi la animojn de niaj aŭskultantoj. La desiro de esti grava retoricisto ne estas dialectico. Do. Ni povas concludi che dialectico ne estas retorico, ne estas convincado. Sed, kio estas retorico? Reto interparoli dialectique temas pri milda conversatio per demandoi cae respondoi quium ni entreprenas inter amicoi. Tiu ci estas la difino quium oni trovas en la dialogo meno de Platono. Do, analizo ni.
milda conversatio, ne estas agresema conversatio, ne estas varma conversatio, estas milda, agrabla conversatio. Sed ni conversatias per demandoi cae respondoi, ni ne prelegas uno alla alia. Ni demandas, ni volas starigi demandon, interessi pri la opinio de nia interparolanto. Cai nia interparolanto, cai la du interparolantoi, devas havi amicetsan rilaton. La du interparolantoi devas havi amicetsan rilaton inter si. Compreneble, ni ne tiam estas amicoi, quiam ni laboras cune, quiam ni convivas. Sed ni devas clopodi disvolvi amicetson, quio estas simila al respecto. Ni devas havi almenau respecton rilate al nia interparolanto, cun parolanto. Ni devas compreni, au almenau provi compreni lian au xian vidipuncton, cai clopodi contrasti lian vidipuncton cun nia vidipuncto. Tiu ci estas la respectezza interrelato ene de la dialectica dialogo. Interparoli dialectique, tiu estas filosofie, temas pri sercio por clarigo, provo compreni similetson cae malsimiletson, demandi quio estas. Do, tiu ci mi legis cae mi distrantis e la dialogo Fedro. Do, ni neniam devas perdi la intenson au maltrafi la intenson serci clarigon. Do, quiam ni audas opinion nelogican, maltrafon, almeno quiu shainas maltrafa, ni devas demandi, quial, quiel, quiu maniere, ni devas serci pri clarigo, ni devas provi compreni, cae quiam ni provas compreni, eble ni povas helpi au successi montri al nia cum parolanto la contraudiron quion li havas, au si havas. Do, ni povas do clarigi che ies opinio ne estas justa. Do, tio estas la metodo socrata. Ni demandas cae ni montras la malgiustetson de la alian argumenton au opinion. Cae ni liberas nian cun parolanton el liai misconceptoi. Au, tutte male, ni rimarcas che ni mem estas en contraudiro cae ni liberigas el niai misconceptoi. Do, mi havas antauan opinion cae mi forlassas gin. Ciam ambau
interparolantoi serĉas pri clarigo. Trie, interparoli dialectique filosofie temas pri kiel concludo de la lasta argumento iam presentita, volonte resigni pri niai misconceptoi, cae antau iugioi, ciam oni montras nian contraudirum. Do, ni ciui havas opinioin, ni ciam comensas dialogon, provante el montri nian vidpunkton, sed per la dialogo ni constatas che niai opinioi ne povas daurigi pro tio che ili ne montrigis suffice logicae au resistis suffice alla demandoi cae montrigis contraudirai. Do, ciu ni havas la volon resigni pri niai antauai conceptoi cae opinioi, tiu ci estas tre malfacile. Ni devas esti tiel malfermai, porque ni eniru dialogon, celante analisi nian penson, cae eci resigni pri ili, pri gi, se gi montrigias errare, maltrafe, malprave, cae tiel plu. Ni vidas tion en la dialogo Gorgio. Cae fine, interparoli dialectique, teu estas filosofie, lau Platono, temas pri la pli longa voio que o conducas a la ideo de bono, la plei desirata celo de filosofiema animo. Do, mine intensas analisi citie la signifon de bono lau Platono, quiu postulus de ni grandan resonadon. Sed mi povas diri che la celo de la bona interparolo estas alproximigi alla ideo de bono, al tiu utopio quiu estas la granda atingo cae compreno de la vero. La filosofo intensas escape el sia a malconscia kai ignorantezza positio por levigi alla livello della vera cono che o Platono nomis bono. Do, havi en sur la horizonto la ideo de bono signifas che ni dialogas kai ni clopodas plenumi la condicio por la bona dialogo kai ni faras granda infortoin tiu cele char ni antaŭvidas iun et nediriblan, que o estas la ideo de bono, estas que vas ao recompenso por la filosofia
vivo. Ni povas atingi au alproximidi, mi preferas alproximidi, ĉar la filosofio estas movado, estas anima movado. Ni alproximidias alla vero, alla bono. Do, mi pli malpli resumis ĉi tie la ĉefajn trajtojn pri dialektiko, pri tiu metodo kiun Platono instruis al ni por la bona dialogo, por la filosofia vivo. Mia parte consideras tiun metodon ancorau bona por niai defioi en niai comunicadoi, cae in Esperantuio, cae exter Esperantuio. Sed mi ne havas ci tie la intenson convinci vin pri tio. Mi nur volas fini mian prelegon per quelcae demandoi, porque vi, lauvole, povu pripensi poste. Ciu ni volas interparoli pli amiceme inter ni, cae zorgi exclusive pri lernado, sed ne pri convincado, ciam ni interchangias ideoin en la plei malsamai comunic rimedoi. Ciu ni volas, ciu ni celas lerni, au ciu ni havas alian celon? Estas la unua demando. La dua demando, ciu la metodo por la bona interparolo, lau Platono, estas ancorau inda cae tauga por nia in un tempa e comunica i defioi, ciu la pascioi al dialectico estas farendai, ciu valoras la penon clopodi interagi inter ni tiel kiel Platono instruis al ni. Ciu eblas almenau interparoli dialectice kiel eble plei ofte dum ni interchangias exemple messagion per retmessagilo. Foi niai discutoi, igas disputoi, cae niai fortai argumentoi igas agresemai. Do, ciam ciam ni estas en tivi situatioi, ciu eblas pensi alie cae clopodi fari nian interchangion pli dialectique? Ciu eblas? Ciu indas? Ciu ni volas? Do, la tri gravae demandoi estas la ienai. Ciu ni volas? Tu indas, tu endas. Ni tion pripenso. Lau Platono, quio atribuis al Socrato la frason ne indas travivi vivon sen pripenso, la bona vivo correspondas alla bona dialogo. La bona vivo estas plena je pripensoi, kaj ankaŭ la bona dialogo estas pripensenda. Do, ĉi tie mi pledas nur pro tio, ke ni pripensu nian interparolon. Kiel samideanoj, ni almenaŭ grandparte celas ian
utopion farendan per nia lingvo. Ni lernas, ni eclernas la lingvon celante ion, cae granda parto el esperantistoi havas ian utopion per Esperanto. Do, por gi oni devas kieleble plej ofte ankaŭ pripensi la manieron per kiu oni uzas nian lingvon. Do, mi core dankas al vi pro viaj atentoj kaj paciencaj auscultadon, cae crom tio desiras bonan nocton. Dankon.